Selamat datang di Chonklee Chanel kembali. Episode saat ini menguak misteri suara jeritan dari sosok makhluk halus yang berada di tempat umum. Konon cerita warga setempat di Kelurahan Kebun Sari Wetan di kota Probolinggo ada sebuah makam tempat para PKI dibantai dan dimakamkan di sana. Menurut warga setempat, setiap malam ada arwah-arwah penasaran yang selalu menjerit berteriak, dan ada munculnya sosok manusia berbentuk anjing. Selamat menonton dan like juga subscribe, dan ikutilah episode selanjutnya untuk menguak misteri yang ada di alam gaib.